Góðan daginn, gleðilegan mánudag, ég heiti Embla og ég heiti Jóhanna og við erum velkomin í Dramakastið. Hvernig líður á þessum fallega mánudegi, Jóhanna? Mjög vel, það er svona smá grátt úti og rigning og leiðilegt veður, en annars bara góð. Já, annars bara alltaf leið. Ég er svona smá skrítin í mér, ég er náttúrulega svaf yfir mig í morgun. Já, sem gerist sko aldrei. Frú sein. Já, ég veit, þú veist, og ég tek það af mig, en ég er ekki manneskja sem vanlega sefur yfir sig. Alls það ekki. er alveg þing, ég ger það ekki mikið. Nei, það er rétt. En ég sætti vekjaraklukku klukkan 7 og síðan vaknaði ég og var bara að byrja hvað vekjaraklukkan var ekki búin að hringja. Klukkan 10. Og ég átti að mæta til því klukkan 11. Átti eftir að gera til. Ég átti eftir að gera allt og ég ætlaði sko um þetta var klukkan 7, færi við ræktina og svo koma teginn. En nei. Það var ekki málið, þannig að ég veit ég er smá svona, þú veist, svona groggy þegar það gerist. Og ég líka vaknaði að það var eins og ég væri búin að vera gnýst af tennunum eða eitthvað, það var gett illt sem klukkanum. Oh my god. Þannig ég var eitthvað gæðskrítin, en skrítin byrjar á deginum, en I'm good now. Já, það er mjög gott. Já, allt eitthvað með það. Já. En eitthvað að frétta. Stelpa mín ætla bara að fara að útskrifast úr leikskóla. Oh my god, stóra. Hún er að fara í grunnskóla fyrsta bekk. Það er náttúrulega crazy, sko, með liðin sem hún sé ennþá bara unga barn. Þetta er bara gali. Ég man ennþá svo vel eftir því bara þegar hún var í málanum. Og Ég þú sagði mér að það var ólétt. Ég veit það. Ég er í sjokki, sko. Oh my god. Voru við búin að segja fólkinu hvernig ég sagði þér að ég var ólétt? Ég held ekki, þetta er náttúrulega leiðilegasta saga, eða svona aðstæðlegasta saga í heimi. Já. Hvað vilt þú segja? Já. Ég segja. Ég segast, er inn á bæði, nýbúin að taka testið og sendi á Emblu ekki frík út. Á Snapchat líka, sko. Já, hún á sendi bara Snapchat. ekki fríka út. Og ég er náttúrulega bara eitthvað, ef maður fæði svona Snap, þá fríka maður út. En ég bara, hvað? Og svo sendi ég bara mynd af testinu, eða ekki? Jú, sendi bara mynd að jákvæði testi. Já. Og ég var alveg í smá bara svona byrjun að djóka. Er hún, hvað? Og ég náttúrulega væntalega fríkað út. En ég var samt bara svona, oh my god. En, oh my god. Og svo hann ég var bara gett mikið að tala við þig og bara eitthvað svona aðeins spjalla með dag svona út af þetta var náttúrulega, við vorum bara 20 eða eitthvað. Já, við vorum bara ungar, sko. Já, alveg skellilegt að það sé smá svona sjokk ekki fyrst. Já, einmitt. En já, sem man ég að daginn eftir fór í einhverju barnafatabúð og keypti lilla húfu og samfellu. Oh my god, og svo þegar þú komst með það, þá var ég bara eitthvað svona, að ég var einhvern veginn ekki sjálf búin að fatta að ég verið ólétt einhvern veginn. Nei, svona, það tekur alveg svona tíma að meðtaka, skilur. Þannig ég var bara eitthvað svona, shit, það er bara verið barn í þessu, skilur. Já, bara í maganum. Já. Það er alveg klikka, sko. Það er gali. Shit, maður. En mér finnst einhvern veginn eins og maður sé ógeðslega fullorðinn þegar maður á barn í grunnskóla. Já. En mér líður ekkert eins og ég sé eitthvað ógeðslega fullorðinn. Nei. En ég skil samt hvað það meinar þetta með liðins að þegar við vorum í grunnskóla og hugsaði einhvern veginn alltaf bara svona ég og foreldrar allar eru bara fullorðna manneskjur. Já. En síðan maður pælir í núna þá var örugglega fullt af þessu fólki bara eitthvað okkar aldri. Já. Eða þú veist eitthvað pingu aldri. Já. Sem er ógeðslega skrítin hugsun eitthvað. Það er ekkert smá spes. Mjög skrítin pæling. Já, ég er að fara til New York eftir 5 daga. Oh my, er svona stutt í það? Ég er að 3. júní. Það er alveg stutt í það. Ég veit það og ég er smá frík út. Ég er bókaði með ferð til New York og ég er að fara alein. Oh my god. Bara all by myself. Það er savage. Já, og ég er ógeðslega spennt en ég er smá, nú er ég einhvern veginn eftir að ég bóka þetta er bara svona, oh my god, byrjaði smá frík út. Bara ég er í alveg að fara bara eitthvað ein og ég er að fara að vera í viku. Það er fucking langt. Ég veit það. Oh my god. En, kannski ekki. Varstu eitthvað búin að plana eitthvað? Nei, í rauninni ekki, sko. Mér langar alveg svona að reyna kannski, þú veist, að gera eitthvað vinnutengt og gera einhverju, ég veit það ekki. I don't fucking know. Ég mun plana eitthvað. En mér langar bara svona smá líka að vera bara eitthvað í fríi og skoða og eins að ég veit að mér langar að shoppa. Og mér langar að köpa mér meira EOS. Target og Hermes. EOS. I wish. Ég var bara, já. Hvað sem ekki pening heldur ég? Ég ætla bara að fara í Hermes og... Nei, ég ætla að fara í EOS. Þú er að fara í Louis Vuitton töskuna þarna. Það er víst rosa gott kaffehús þar inni. Ok. Já, ég tjekka því. Já. En mér vantar sko, mér langar ógeðslega mikið. Ég er alltaf núna orðin svona gett obsessed með ylvætna lyktir og body lotion og eitthvað svona. Ég líka. Og ég er náttúrulega að elska hana EOS
vanilu og svo er ég búin að vera að sjá gett mikið að TikTok með fólk að segja að þú veist á sumrin ámar í rauninni ekki að nota gett mikla sko bara vanilu heldur ekki að þá nota meira svona vanilu kókos út af þetta er eitthvað þeng að vanilu er meira svona haust og þá kókos vanilu er meira fattur eðri eitthvað það er betra í heitanum það lyktar betur í heitanum er ekki mitt frá EOS er svona kókos þess vegna ætla ég að kaupa það og það ég er núna alltaf að nota bara venjulega vanilu og svo var ég eitthvað svona ok, það er greinlega þú veist og það meikar alveg sent með það svona meira saumarlegt að vera með kókos ég er bara að kaupa það ég er spennt en já, þannig að þegar að þessi þáttur kemur út þegar næst þáttur kemur út ég var að fá mér súran trítil what's new og það er núna súr trítlar sigur yfir alla tölvuna þetta er bara hellinni og hristi þessu svona nei, við erum alltaf með súra trítla hérna ég veit ekki hvort sjá þið við erum alltaf trilltar í súra trítla ég skil ekki að hverju súra trítlar eru ekki að sponsa okkur nei, sko ángríns, súra trítlar if you're listening já, þannig að þegar næst þáttur kemur út þá mun ég vera í New York City oh my god, ég er ógeðslega spennt líka að fara að fylgjast með ég mun samt að fylgta stelpum mér mun örugglega vera get lonely nei, það verður bara gaman já, en ertu með eitthvað obsession of the week? já hvað? ég er heldur betur með ég fór sérst í Lush í Ameríku okay, og nice. ég keypti mér tvennt sem ég langaði í þetta er svona, sko, ég veit ekki hvað ég kalla þetta á íslensku svona húðolía en í sápuformi já, þetta er svona í först eins og sápustykki en þú nuttar þessu á húðina en þetta er olía með lykt já þannig að þú setur það á þig og svo keypti ég mig líka svona dusting powders sem er basically bara svona eins og púður með ilm já, er þetta ekki svona glimmerpúður smá? jú, og það er glimmer í því oh my god, ég lagt til að prófa hjá þér ég er mjög spennt ógeðslega spennt, já það er svo góð lykt af þessu og ég verð smelling like a caramel popcorn oh my god, hvað svo næs ég elska lyktina frá Lush Let the Good Times Roll ég á hana í sprayformi já, hún er nefnilega mjög góð ógeðislega góð alltaf þegar ég með hana þá var einhvers sem spyrir mig bara oh my god, hvað ertu með hana það er einhvern veginn allir að fríka út yfir þarna sticky dates lyktinni já og mér finnst hún alveg góð en sko þegar ég prófaði að lykta af púðurinu mér fannst það svo ógeðslega væmið já, ég er sammála, mér finnst sticky dates og væmið fyrir mig já. mér finnst Let the Good Times Roll betra já held ég já, ég líka, þess vegna keypti ég það sko já. En það er með svona salt, karamellu, popcorns já, það er bara svo gott sko. já, og líka bara gott að leigja það með öðru já, 100% það er ekkert svona eitthvað overwhelming þetta er bara svona smá svona hint já, þetta er svona bara bókstælega þú munt lykta eins og það sé hægt að borða þig in the best way possible ég er obsessed bara fyndið að því að Lush er búið að vera til svo ógeðslega lengi og maður hefur einhvern veginn aldrei ég hef aldrei bara eitthvað svona farið ángað og bara keypt mér eitthvað þá yfirleitt var þetta bara eitthvað svona baðbombur eða skrubbur eða eitthvað svona bara eins og body shop skilur já, ég nefnilega var sko obsessed með Lush þegar ég var yngri bara baðbombunar og ég bara keypti ángríns ég eitti bara nánast öllum peningum alltaf í einhverja baðbombur og var alltaf að setja þær í baði og taka vídeo þegar það voru svona leysast upp og bara svona ógeðslega pointless dæmi en einmitt var ekki mikið þú veist að kaupa neitt annað frá þeim þeir eru með minna þessverður og mjög góða lyktir og þau eru líka bara svona sjúklega up to date einhvern veginn þau eru að fylgjast með hvað er trending og þau eru endalaust að gera nýtt og nýja lyktir og nýtt alls konar og maður bara eitthvað svona er að missa af þessu þannig að ég mun 100% vera þar næst árin sko. eitt uppáhalds mitt frá Lush er þarna ég held að þetta er bara Sleepy body lotion það er svo næst, þetta er geggja body lotion til að setja á sig fyrir svefnin er þetta með eitthvað svona magnesium eða eitthvað? Ég veit ekki en þetta er með svona lavendurlykt og hún er svo ógeð þetta er bara, já þetta er svona besta lavendurlykt sem ég fundi, hún er svona sæt lavendur hún er bara svona, mér langar smá að borða þetta krem og þú veist, lavendur náttúrulega að hjálpa þér að sofna þannig það er svona, ég veit ekki geða næstur svefnin, svona góð svefnlykt mæli með hljóma vel, þú verður að láta mig vita en ég fór já, ángríns, þú gera bara næst en mitt fyndið og það er mitt obsession of the week er líka lyktatengt og ég var að frá, ég fekk þetta í gjöf og það er hann að Carolina Herrera La Bomba ylvatni þetta er sína að mynda þessu þetta ég var að tjekka hvað það héti svona og þetta er svo góð lykt en smart með finna þetta núna já, ég fann þetta þegar lappaðir inn já, ég var svona, góða lykt
Hún er svona sæt, hún minnir mig, mér líður eins og að sé kannski eitthvað svona möndlu og hún minnir mig alltaf fyrst í spreyinni, þá minnir hún mig að ámrætt og sáar. Já, byrjum maður að finna aftur. Mér líður þess að ég finna ekki jafn mikið núna. Ég líður alveg svolítið blóðkvæmsleikt, en það komur svona smá svona ámrætt og sáar vibes sem að mér finnst mjög gott. Eigum að segja fólki hvað okkar all time uppáhaldslykt, svona sameiginleg uppáhaldslykt er. Já, ángríns. Ef einhverjum langar að bara svona splæsa, þú veist, í bara bestu lykt sem við munuðu nokkuð tíman finna og við bara, sko, þegar við fyrir upp á djammi, við erum bara á okkur allar. Hún er bara það besti, ég veit. Það er þú kynntir okkur fyrir henni í London. Já. Og við vorum alla bara. Og við vorum bara obsessed. Og við erum alla með, þú veist, með alveg svona öðruvísi smekk á lyktum og eitthvað svona. Já. En við vorum allar obsessed með þessa lykt. Ég finnst hún bara svona universally góð. Já, og þetta er ylvatni hennar Rihannu. Já. Rihanna notar þetta. Hún sko, hún bjóð ekki til en hún notar þetta. Já, hún notar þetta. Og þetta er, hafið ekki heyrt, þú veist, fólk er alltaf að tala að fólk sem hefur hitt Rihannu að það er svolítið ekki góð lykt af henni. Þetta er það. Þetta er hérna frá Kilian og heitir Love Don't Be Shy. Þetta er alveg dýrt ylvat, sko, en ef ykkur langar að bara svona investa í einhverju geggju, þá er þetta bara, og þetta endist líka svo ógeðslega lengi á húðinni. Já, af því þú þarft bara 2 spray, eitt hérna á bringuna, eitt í hárið, og hún er allt kvöldi. Já, og hún er alveg svona festist líka svona í fötum á þessu góðan hátt. Það var svona búin að spraya og síðan svona daginn eftir fötið þín ennþá þannig. Já, og með svona hint af lyktinni. Já, hún er svo góð. Hún er svona smá svona marshmallow, þú veist, svona yummy, en ekki á svona gett væminn barnalegan hátt. Nei, hún er alveg svona foxy og sexy. Já, þetta er lady. Já, þetta er svona geðveikt sæt og góð og mann langar bara að borða hana, en á svona svolítið svona mature hátt og sexy hátt. 100%. Ekki eins og maður sé hérna bara eitthvað með, þú veist, body spray frá Victoria's Secret. Nei. Fattar þið? En er hægt að fá hana einhvers staðar í Íslandi? Góð spurning, mér líður eins og það sé örugglega ekki, sko. Nei. Ég var alltaf ekki séð þetta eins og í Hagkaupi en eitt svoleið, sko. Nei. Þetta er alveg svo smá svona... Þannig að bara ef einhver í Hagkaup er að hlusta. Please að flytja þetta inn. Please. Þetta er samt alveg, þú veist, hún kostar alveg svona 40-50 skall eða eitthvað, sko. Já, hún er alveg dýr, sko. Pældu í því að fá þessa lykt í Dusting Powder. Oh my god, veistu hvað mér langar líka að gera og ég var að tjekka síðan daginn og þau eru sko með, þú veist, shower gel og body lotion og eitthvað. Í þessari lykt? Já, sem er náttúrulega líka, þú veist, ég myndi örugglega aldrei eða svo miklum penning í body lotion og því fyrir ég það eins og vatn. Einmitt, já. En pældi hvað svo næst það væri, þá er maður bara svona allur í þessari lykt. Oh my god. Myndi gráta. En, nóg með það. Já, no illvats talk núna. Já, eigum að fara í Drama of the Week. Yes, let's do it. Vilt þú vera fyrst að lesa? Hæ. Ég og kærasti minn erum búin að vera saman í 2 ár og við mjög hamingjusöm og allt það. En hann talar mjög mikið um framtíðina og segir hluti eins og þeir eru munum eignast börn og svoleiðis, en ég þori ekki að segja honum að mér langar bara alls ekki í börn. Ok. Það er... Og er það búið? Já. Ok. Oh my god, ægi. Já. Þetta er alveg stórt, sko. Þetta er mjög stórt. Þetta er eiginlega bara svona stærsta... Þetta er eiginlega svona stærsti dealbreaker sem getur verið í sambandi. Já, einmitt. Ekki til að vera eitthvað hræðið, sorry. Nei, alls ekki. Þetta er alveg klálega eitthvað sem þú ætti að segja hann bara, þú veist, út frá hans, hvað sem var, svona for his sake. Já. Fyrir, akkur kunnum við ekki að tala íslensku. Ég veit það ekki, ángríns. Við kunnum bara ekki að tala punktur. Nei. Svona fyrir hans hag. Já, vá. Smart. Snjátt. Fyrir hans hag og líka fyrir þig, bara svo þið sé ekki að sóa tíma hvers annars, skilur við mig. Já. En þú líka veist ekki, þú veist, ef þið hafi aldrei tekið þetta spjall, kannski er þetta eitthvað sem er ekki dýrbreykið fyrir honum, eða kannski, eða fattar hvað ég meina. Já. Þú veist, en það er allavega gott fyrir ykkur að tala með það. Kannski er þetta bara svona eðlilegur hlutur fyrir honum, kannski er hann bara að gera ráð fyrir því, skilur. Já. En kannski er hann ekkert búin að hugsa hvort hann langi ógeðslega mikið þangað, skilur. Nei, og kannski ef þú segir þér langi alls ekki í börn, þá kannski myndi hann, þú veist, vera eitthvað svona, ok, já, það er alltaf leið mínu, eða þú veist það ekki. Já, en definitely eitthvað, og líka bara svona þeir sem er að byrja í nýjum samböndum og eitthvað svona svoleiðis, að vera á sömu blaðsíðu með svo stóru hluti er alveg mjög mikilvægt. 100%. Það er bara svona, langar þig eignast börn í framtíðinni, langar þig, þú veist. Þú veist hvað langar að búa, hvernig bara svona stóri hlutir eru
mjög mikilvægur og þótt þeir séu ekki að gerast akkurat núna, þá bara til að koma í veg fyrir að þessi eigða tíma hvers annars, að þá alveg gott að tala þetta svona semi-snemma í samböndum. Já. Sumir eru bara ok við að fá sig hvolp, skilur, eða kísu, eða eitthvað svo leys. Já. En þetta eru 150% dílbreyki fyrir mig. Já, ef ég myndi kynnast manni sem að myndi alls ekki vilja börn og hann væri bara búin að ákveða það sem alltaf læg. Það er ekkert að því. En persónlega þá eru það dílbreyki fyrir mig. Já, og það er bara alltaf læg, þú veist, en maður verður bara að vera með sinn dílbreykir og standa það bara við hann, skilur. Já, algjörlega. Það er bara allt í góðu með það. En þetta er eitthvað sem þarf að ræða. Algjörlega. Þetta mjög stórt, þú veist, og þótt að þið einhvern veginn haldið ekki að þetta sé að fara að gerast, þú veist, en í þeim soon, að þá myndi ég samt mæla með því og bara bringir þetta upp. Bara be open and honest, girls. Yes, do it. Bara gangið er vel. Bless keks á þig. Ok. Ég með Hi girls, ég þarf advice. Ég komst að því að kærasti minn er búinn að læka nokkra myndri af sömu stelpunni. Á ég að bringa þetta upp, finnst það svo óþægilegt en vil ekki hljóma psycho að hafa verið að taka eftir þessu. I don't like this. You don't like this eins og hann like this. Nákvæmlega. Nei, ég hata svona, akkur getur ekki bara fólk haga sér. Akkur getur ekki bara verið að læka ekki myndir á stelpu. Nákvæmlega. It's not that hard. Nei. Mér finnst alveg að þú ættir að bringa þetta upp, mér finnst þú ekki eitthvað psycho að hafa verið að skoða þetta, þú veist, we've all been there, done that, verið eitthvað svona aðeins að background checka eða skoða hvað fólk er að gera. Það sem þú getur gert, þú veist, þannig að koma ekki eins og þetta sé eitthvað svona eins og þú hefur verið að skoða, er að segja, þú veist, að þessi mynd hafi komið upp á Explore page að þér. Og þetta stundum kemur svona myndir á Explore page, sem að kemur eitthvað svona liked by, þú veist, út af því einhvers þú þekkir læka þetta. Þannig að ég verið bara svona, hei, hérna, ég langar bara að spyrja það, þessi mynd kom upp á Explore og ég sá að þú varst búin að læka hana, má ég bara spyrja það eins út í þetta. Og ekki að gera þú veist big deal út af þessu, en bara svona spyrja hann og kannski láta hann vita að þér finnst það svolítið óþægilegt. Já, algjörlega. Vera bara hreinskilin, við höfum bara allar verið þarna og maður nennir ekki eitthvað svona leikjum. Nei. Af hverju ætti maður nenni, bara af hverju ætti að læka þetta, skilur. Og segðu það bara, þú veist, rólega og svo fer allt eftir hvernig hann reaktar. Þú veist, ef hann er bara eitthvað fann í vörn og bara þú veist, þá then we've got a problem. Já. En þú veist, ef þú bara svona bringar þetta upp rólega og hann bara svona, sorry, ég fatt að ég geta verið svona big deal í svo hættu þessu, þá er það bara flott og allt í góðu. Ég myndi klálega að bringa þetta upp. Ég með þess að lenda eins og í þessu og kom í ljós að það var bara mjög náskild frænkans, skilur. Maður veit aldrei, skilur. Nei, það er náttúrulega sagt, þú veist, kannski er þetta bara einhver, þú veist, gömul vinkonans, frænkans, eða þú veist, kærasta vinar hans eða eitthvað. Já, þú veist, það þarf ekkert að vera bak við þessi like. Nei, en það er alltaf að spyrja. Ég like alveg myndir hjá vinum mínum eða einhverju sem með okkur kannski í grunnskóla eða þú veist, eitthvað. 100%. Ég veit ekki. Mér finnst, þú veist, það sem á línan er, ef þetta er manneskja sem þú ert ekki náin og ert að læka og þú kannski þekkir hann ekki, þá finnst mér þetta alveg svona dealbreaker, þú veist. Eða þá að, þú veist, ef þetta er eitthvað fyrirverandi, eru þau búin að sofa saman eða þú veist, eitthvað svoleiðis. I don't like that. Nei. Það var þetta á gráasæði. Já, en allavega frekar bara svörstu svæði. Allavega, ég myndi alltaf að segja, þú veist, bring it up, spyrja hann út í þetta, en ekki vera hérna bara strax eitthvað ásaka, heldur bara svona spyrja hann og sjá hvernig hann reaktar, skilur við. Já, það er mitt advice. En ef að henda okkur í topic þáttarins, sem er hot takes. Oh my god, við verðum cancelled. Svolítið skemmtilegt. Dramakastið cancelled. Oh my god. Sumt að þetta er enda mjög innocent sem ég en fólk mun örgulega samt vera að pyrra á því mig. I'm sorry fyrirfram, en... Já, ég líka. Okay. Mitt fyrsta er örgulega bara svona sem flestir tengja við. Ananas á ekki heima á pítsu. Þetta er svo fucking old news, boring, ekki satt. Þetta er ávöxturefla. Myndir að fá þér jarðarber á pítsu? Nei, en ananas er svo góður á pítsu. Þetta virkar eitthvað svo ógeðslega vel. Nei. Jú, víst, þetta virkar svo vel. Nei, hann er sko heitur og soggy og þetta er svo að býta í... Hawaii pizza er eitthvað það besta. Ég fæ mér það reyndar ekki eitthvað gett oft, en stundu fæ ég svona eins og núna allt í einu þú ert að tala um þetta og fæ bara kreif í Hawaii pizza. Pizza með skinku og ananas. Það er eitthvað eðlilega gott, sko. Og þetta gerir svona fresh. Nei. Ég víst I won't have it. Ef ég væri forsetið þá myndi ég gera þetta ólöglegt, sko. On greens. Oh my god. Nei, þetta er ekkert eðlilega gott. Ok, nú er ég gef mig að kröfa pizza.
En eitt tengt pítsum, að því við erum að tala um þetta, er að koktelsósa á heima með pítsum alltaf. Koktelsósa á heima neins, það er punktur. Þú voru aldrei að smakka koktel? Nei, og hún lyktar ógeðslega. Þú lyktar ógeðslega, Embla. Þú lyktar ógeðslega. Mér langar ekki að smakka. Nei. Æ, nennur, please. Nei, takk. Please. Nei, bara ekki sens. Með einni fröllu, eða eitthvað. Þú verður. Nei. Langar ekki. Bara tómatsósa. Ég er bara tómatsósu. Új, með pítsu? Nei, ekki með pítsu, með fröllum. Já, skrítið. Þú skrítinn. Okay. Eitt með pítsu, oh my god, gerðu þú þetta líka á tímabili, mitt svona Domino's hack var að fá mér alltaf ekstra sós á pítsuna. Já, manstu ekki, við gerðum þetta. Við gerðum þetta alltaf saman. Já. Þú nefnilega komst mér á þann vagn að þegar hún var bara svona, við erum að panta ekstra sósu og ég bara eitthvað skrítið. Ekstra sósu á pítsuna sjálfa, ég mæli með því, ég undir ekki gert það mjög lengi. Nei. En það verður náttúrulega svona ekstra juicy. Já. Svo gott, sko. Það er mjög mæli gott. Með. Já. Þannig í staðin fyrir að auka álegið þá tókum við alltaf ekstra sósu og pepperoni. Já. Það var mjög gott. Manstu líka, ég held að svo pizza sér endur ekki ennþá til hann frá Domino's sem héti eitthvað svona Ítalía eða eitthvað. Já, hvað var eftir á henni? Það var mozzarella ostur og svona tómatar eða sólþurrkaðir tómatar eða eitthvað og svona smá pesto. Já. Ógeðslega random, en hún var svo góð. Ógeðslega gott. Við fengum okkur alltaf þessa pizzu. Og svona litla. Já, pöntum alltaf litla og deildum henni og ógeðslega lítið. En þetta var eitthvað svona þingið okkar þegar við varum í mennskóla. Já. Oh my god, það var svo góð, sko. Missett. Lýrstu að sé gett mikið að fara að vera mat hjá okkur. Mitt fyrsta Ekki gera mér eða. Nei, ég held að mér er samanlega með þetta. Ok. Þeir sem að drekka svona dirty martini og segja sér gott eru að ljúga og eru bara einu verið töff. Sammála. Því að þú veist, það er bara ekki séns að þér finnist vodka eða gin eða whatever og vermúð og ólífusafi góður. Ég hef líka séð sko að fólk sé að setja pickle juice. Já, og líka fólk er að setja mygluost. Og já, og svona blue cheese. Já. Svona, hvernig segir maður blue cheese? Bláostur eða eitthvað? Kannski. Blue cheese? Nei, gráðostur. Gráðostur? Já, ekki myglu. Já, gráðostur. Nei, ok, ég hata gráðost. Gráðostur er... Ég líka. Oh my god, og ég segja þér, ég var eins og í ferð með hérna London einhvern mínum og það heitir alltaf bara blue cheese, skilur á ensku og þær var alltaf bara blue cheese og ég eitthvað svona á nei, ég fylgdi ekki og þær eitthvað svona, nú akkur og svo segi ég, þú veist, mér finnst bara svo ógeðslegt þetta sé myglað og þá var enginn bara, ha? Ég eitthvað, þetta er myglaður ostur og hún eitthvað, ha, what? Og hún hélt að þetta bláa, þetta græna whatever, væri bara eitthvað krydd. Hún fattaði ekki að það væri þú veist að hann er mænt alveg miklaður. Já. Nei og líka bara... Ég veist það svo ógeðslega að fyndi. Ég held ég var smá eðlilegt að það fyrir henni. Oh my god. Og borðaði hann ennþá það? Ég held það. En ég bara skil í hvað... Þú veist, ég elska osta. Ég elska camembert og brie og svona... Æður Mexiko ost og eitthvað svo les. Ég veist það geggja. En bara ég dreg línuna ef hann er eitthvað miklaður. Já. No, thank you. Og líka þú veist, þegar maður kaupir það og stundum út í búð. Ég er ekki mikið að gera en þeir eru stundum svona loðnir, skilur og af hverju myndir vilja setja þau uppi? Ég held að fólk sem að fíla svona dæmi er bara með einhverja steikta bragðlauka þú veist, það er bara búið að eðleika einhverja bragðlauka hjá þér eða eitthvað, þannig að þú þarft eitthvað miklað og skrítið. Ég bara, I don't get it, sko. Það voru tröll í veralífið eitthvað. Fáðu bara eitt góðan Porsta Martini og njóttu, þú veist, af hverju þetta reyna að vera svona töff. Ángríns! Og eitthvað með eitthvað ólífu onni, ég bara ekki ólífur heldur. Nei, ekki heldur. En ég hef alveg stundum hugsað bara svona að væri alveg ógeðslega töff út af svona Dirty Martini þegar lúka svo cool. Að setja með Dirty Martini eitthvað. En nei, frekar kýs ég að njóta lífsins heldur en að torture myself. Já, einmitt. Næsta mitt. Stelpur ætti ekki að þurfa að fara út með rusli að taka bensín. Sammála. Og ég stend við þetta að eilífu. Já, ég sammála því. Það er a man's job. Já. Sorry, cancel us. Já, sorry. Ekki það, ég fer alltaf út með rusli, ég er alltaf bí einn, sko. Já, einmitt, já. Ég gera það ekki og ég tek ekki bensín á bílum minn. Nei. Frekar, sko, fer ég á honum á bensínljósinu í búðinu og tilbaka og byrð svo manni minn að fara og taka bensín. Ég tek ekki bensín, sko. Nema ég sé bensínlaus. Sem ég hef orðið 2 svar út af þessu. Ég ætla að spyrja, hefur orðið bensínlaus? Já, 2 svar. Ég hef orðið bensínlaus 3 svar. Einu sinni með mér? Já. Erum við búin að tala þess að sögu?
við vorum að gista saman. Já. Ég var eitthvað gett veik, það var bara eitthvað í rugli hjá mér, þannig, og ég var ekki að ná að sofna, þannig við ákvaðum, þú veist, klukkan 5 morgun eða eitthvað, þetta var, þú veist. Ég var alltaf að segja bara, þú veist, förum bara upp á spítala, skilur, þú veist, förum upp á heilsugæslu eða eitthvað, og þú varst alltaf bara, nei, já, og maður reynir saman að sofna sig á klukkan 5 eða eitthvað, og ég var bara ekki að ná að sofna, þannig við eitthvað svona, ok, förum bara. Og þú keyrði bílinn minn og ég var bara eitthvað að deyja í fæðaröðinni. Já, og ég var búin að vera að googla af því að það var náttúrulega ekkert opið, af því að það var bara nótt. Já. Þannig ég googlaði einhverja heilsugæslu sem átti að vera opin og þannig við fórum sko úr miðbænum eitthvað lengst. Já, eitthvað lengst í Kópavog sem fárlegt. Já, og við sem sagt, ég var bara að deyja, ekki að fylgjast með þetta. Síðan við komin upp í Hamraborg og þá bara erum við bensínlausar. Og ég náttúrulega fatt ekki neitt. Nei, og við urðum bensínlausar sko þar sem að strætóstoppið er í Hamraborg. Já, inn í strætóstoppinu. Já, þannig að þú veist, þegar við föttum að vera bensínlausar, þá held ég að ég verið öskraðið, þú veist, að fara inn í strætóstoppið, fattar við, þannig að við erum ekki bara beint út að göta að blokka alla umferð. Þannig fórum þar sem strætó átt að stoppa. Og þá kom missionið að reyna að finna bensín. Já. Ég held að við hefum labbað. Nei, þú varst ein. Já, fór ein. Já, þetta vildi mig skilja bílinn bara eftir. Já, þú fórst ein og ég var eftir á bílnum. Já, þetta var af því að þú vissir hvað næsta bensínstöð var en ekki ég. Já, ég labbaði alla leið. Ógeðslega veik. Já, ógeðslega veik. Hún var ekki opin. Og ég þurfti náttúrulega, þú veist, að kaupa svona dunkt til þess að setja bensíni í. Ég gæti ekki bara, þú veist, tekið bensín, skilju. Þannig að nei, hún var ekki opin, þannig ég mætti tilbaka tómhent og við biðum í bílnum þangað til að mamma mín vaknaði. Já. Og ég gat hringt í hana og beða hana að koma með bensín til okkar. Oh my god. Sem að því miður, sorry mamma, er ekki fyrst skipti sem hún hefur gert þetta. Þú veist að koma með bensín til mín. Æ, líka bara, þú veist eitthvað ógeðslega veik og svo í því þegar þú kemur tilbaka þá byrjar strætó að ganga. Já, það var það versta. Manstu, koma öskra á okkur. Já, og það hann var ekki að pirraður ef við værum hann og við bara eitthvað, hvað vilt að við gerum? Við erum bensínlausar. Við erum bensínlausar, við erum svona 17 ára, ég er að deyja og bara, það er nótt. Já, það er nótt og við erum ekki að fara hérna að íta bílnum, þú veist, ein veik og bara, oh my god. Það var alltaf ekki að pirraður út í okkur og eitthvað, þetta var algjört rugl, sko. Oh my god. Og svo kom mamma inn og fórum á heilsugæsluna. Já, og þetta endaði allt vel, en sko það er alveg smá astnalegt. Þetta var 1 af 3 skipti sem ég var bensínlaus og það er náttúrulega bara ekki lægi, sko. Nei. Ég var orðið svona mistari að vera bara eitthvað svona bensínljósi blikkaði og bara eitthvað, æja, það endaðist mér alveg 2 daga. Já. Ef þetta er talið hjá mér, þá er ég þrisvar líka. Já, þú varst náttúrulega með mér. Þristur. Já, ok. Já, ég man einu sinni varða þegar ég var leiðinni í vinnuna, þessi við vinnum saman og ég átti að opna búðina, var bensínlaus á leiðinni, flott, mamma þurfti að koma að hjálpa mér og svo einu sinni var ég man ekki hvað gerist, það skipti sem ég var bensínlaus var út þetta var ekki að seint kvöld eða nótt og þá kom lögreglubíl og var bara eitthvað svona, er allt í lagi, hvað ertu að gera? Oh my god. Og því ég var að reyna að hringi eitthvað til þess að koma að hjálpa mér, það var enginn að svara mér og ég var bara eitthvað föst og þeir eitthvað alltaf leið og ég var bara, já ég er bara bensínlaus, ég er bara að bíða. Og voru þeir ekki að hjálpa þér? Jú, síðan komu sko setna að hjálpu og það síðan kom einhver með bensín fyrir mig. Já, já. Og þá kom lögreglan að hjálpaði út af því að við áttum ekki svona gæja trekt til að setja bensínu í. Já. En það var 2 litra gosflaska í bílnum mínum og löggan kom og þú veist skar hana í 2 með hnífnum sínum og þú veist hjálpaði okkur að hella, þannig að það var mjög gott. Sniðugt. Já. Þannig að það gekk allt vel en mæla ekki með. Takið bara bensín þegar bensínljósið byrja að blika. Látið mennin eitthvað gera. Já, eða það. Ef það eru single ladies eins og ég þá bara gerði það slúr. Einmitt. Pulsur eru bestar með bara tómatsósu. Nei, ég er ekki sammála. Hvaða sækópati annarkvort færðu þér ekkert á pulsuna eða allt? Ekkert? Nei. Færðu þér ekkert með ekkert? Mjög oft. Hefur aldrei fengið pulsu með mér. En það var ekki bara gett þurr? Nefnilega ekki. The fuck? Já, mjög gott. Ekkert? Nei. Það fæði mig bara pulsu og brauð, skilur. En það þarf að... Nei, það er psycho behavior. Nei. Víst. Það er ekki eins að gera þannig heima á sér og fá þannig í sjoppu, skilur. Það eru meira svona juicy í sjoppu. Og núna þegar við erum að tala um mat, ég er bara að kreifa allt sem við erum að tala um. Mér langar bara pulsu og pizzu og eitthvað, þetta er ræðilegt, sko. En það fer eiginlega eftir bara skapinu mínu, annarkvort fæ ég mér ekkert eða allt. Það fer eftir hversu svöng ég er. Ef ég er bara eitthvað svona langar smá mönsa, þá fæ ég mér ekkert. En ef ég er svöng, þá fæ ég mér allt. Ég hef aldrei heyrt að þú fáið þér ekkert. Ég man ekkert eftir þessu.
en ég elska, ég fæ mér alltaf tómatsósu bæði undir og yfir og það er bara chef's-kiss, maður þarf ekkert meira en það er bara nákvæmlega það sem þarf til þess að gera pulsuna betri. En hefur þið fengið þér ekkert? Nei. Það kemur sérstætt bragð, ég lofa. Pulsubragð kannski. Ég get alveg að prófa það ef þú splæsir pulsunni og því mun vera mjög sár ef við kaupum pulsu með einhverju og hún sé vond. Ég skal gera. Ég tek allavega 1 bita og ef hún er vond þá fæ mér. Nei, það taka 2. Og við 2. Okay. En pilsa bara 4 bita max. Það tekur bara helmingir af pulsunni. Nei, pulsan er svona 12 bitir af mér. Ég var að grínast, þetta er á lægi. Veistu ég hvað lag er við því? Jú. Ég var að grínast. Það er ekki sér sig ekki að hún er það. Já, ég var bara að grínast. Ósammála en alltaf lag. Hvað er næsta? Ok, næsta mitt, ég veit nefnilega ekki hvort að þú veitir að ég gera þetta, hvort þú sérst búin að sko spotta að ég gera það, okay. En núna myndir nefnilega alltaf spotta og gera grína mér. Okay. Maður á að skera matinn sinn allan áður en maður borðar hann. What? Hæ? Já, þú veist, ef ég lítið bann? Já, ef ég fæ mér steika eitthvað, þá sker ég hana fyrst alla í bita. Það er fáránlegt hjá hann. Ok, ég hef aldrei tekið eftir þessu. Oh my god. Og þá er bara maturinn tilbúinn til að borða. Já, mér finnst þess að þá kælist hann örgulega hraðar. Nei, þú bara lætur heita sósu, skilur. En þetta er bara svo mikið tímasóun, þess að mér líður eins og ég myndi þá að orðinlega að óþarfa bara með okkar að byrja að borða það en ég er eitthvað að skilja. Já, það er alveg erfitt stundum. En það er ekki að neyða því að gera það. Jú, af því þá er bara allt tilbúið, ég þarf ekkert að vera að böðlast, skilur. Oh my god, ég er í sjokki. Já. Þetta mun örgulega byrja að ferja mig núna. Næst þegar ég borða alveg pottið. Oh af því að maður minn fattaði þetta bara fyrir svona hvað ári síðan eitthvað. Og ég fattaði ekki að þetta væri skrítið fyrir að hann var bara ertu að skera allan matinn? Og ég bara eitthvað svona, já, hvað meinar? Oh my god, það er eins og maður gerir fyrir barn. Já. Það er svo skrítið. Já, ég ger alltaf, með alla mat. Ég held að þú veist það er eitthvað eina. Þótt ég sé að fá mér, þú veist, kjötbólur eða steik eða whatever. Oh my god. En mér finnst það Skerðu spagetti? Nei. Og hvernig borðar spagetti? Ef þú bara með spagetti og hakk, þú veist? Já, ég bara blanda því saman. Já, þú veist, ertu með hníf og gaffal, ertu með gaffal og skeið. Þú veist, snýruðu því upp eða skerðu það, hvernig gerur þið? Nei, ég snýði upp á skeið. Já, ég líka. Það er the right thing to do. Það er sumir sem að skera það, eða sumir sem að, þú veist, taka bara gaffal og þau sinni eitthvað svo... Já, sorry, þú voru ógæslega hljóð, sorry. Já, þá kemur sósan svona einhvern veginn svona út fyrir eitthvað. Ég þarf að snúa þessu upp á skeið þannig að það sé orðin svona little swirl og svo setja það upp munnin, skilur við. Ég get ekki byrjað að setja upp með þegar þetta er svona langar núlur, skilur við. Nei, ég er sammála. Coke og Pepsi er alveg þessu bræði. Og það er bæði ógæslegt. Embla! Sorry. Af hverju ertu svona? Ég veit ekki. Svona bara er ég. Þetta er bara hana. Þetta er alveg eins. Nei. Þetta er alveg eins og bæði mjög vont. Og ég hef alveg oft reynt að gefa þessu sjans. Bara mjög oft hef ég verið eitthvað svona, ok, ég vil testa þetta. Þetta er bara vont. Mér finnst þetta bara ekki gott. Þetta er ekki refreshing. Það er ekkert meira refreshing en að opna kók í dós. Það er bara minnst refreshing í heimi. Þetta er eitthvað svona, kemur eitthvað skrítið bragð í munnin. Ég bara, I don't like it. Elska. Það er eitthvað svona sérstækt. Já, vont sérstækt. Er drukkið kók á heimilinu? Hefur hitt mamma mína. Hún er mesti kókisti bara ever. Er hún kókvíkill? Já, og hún ég held hún drekki 2 dósir á dag. Ok, það er ekki það slemt. Þannig að þú veist, ég ólst þar uppi að það var bara gett mikið drukkið kók, skilur. Og það er alveg alltaf á heimilinu mína, þú veist, í fjölskyldunum mína, það er alltaf bara til kók og svo kristall. Já. Þannig að þú veist, það er aldrei til eitthvað annað góð sem það mér, nema ég beðið það. Þú ert bara í að þamba Fanta og guppa svo. Já, það, hvað, ef ég segja þá, nei, ég get ekki sagt náttúrulega guppu svo, það er ógislega. Nei, já, kannski. Do with that what you will, en ég elska samt Fanta. Þetta er eiginlega bara mjög persónulega ég. Alltaf. En ristabrauð er ekki gott en að vera brent og kalt. What? Vá, hvað ég rósa með það. Ói! Þú veist, ég brenni það alltaf smá, þú veist, læti ég að bíða þangað til að vera kalt áður en læt smýra því að mér finnst ekki bráðið smýra og ekki heima á ristabrauði. Ok, vá, hvað ég rósa með það. Ég reyni alltaf að smyrja og setja ostin eins hratt og ég get og ég vil líka ostinu verða svona smá gegnsær. Já. Fattar þið? Já. Einhvern veginn. Þannig, þú veist, mér finnst það að ég verða að setja. Já, ég vil setja hann á heitt brauð. Ekki ég. You're a freak.
Mitt næsta er fantasíubækur og þetta er fyrir það sem að lesa og því ég les mjög mikið. Fantasíubækur eru leiðilegar. Sammála. Já, en aðra bækur er skemmtilegar. En hefur að lesa Harry Potter? Ég hef nefnilega að lesa Harry Potter, þær eru mjög góðar. Nei, ég verður ekki að lesa Harry Potter, en ég fíla Hunger Games, þú veist, en það myndi ég ekki kalla fantasy. Nei. Það er svona dystopian. Já. Ég hef reynt að lesa allt þetta sem allir alltaf tala allar stelpunar skvísunar að lesa hérna Akkutar og Fourth Wing og þetta. Já. Mér finnst það svo leiðilegt. Já. Þú vilt bara the sexy stuff. Nei, það er alveg, ég lesa ekki svolítið bækur heldur, ég lesa ekki romantíska bækur. Ég vil, þú veist, thrillera, eitthvað svona drungalegt. Já. Ég nefnilega geta ekki, mér finnst mjög vandræðilegt aðstæðilegt að lesa svona sexy senur. Já. Ég get það ekki. Ertu bara eitthvað, heima ég var bara, Já, þú veist, ég finnst alltaf bara eitthvað svo kjánalegt og hvernig fólk orðar þetta og þú veist, ég vil svo mikið einhvern veginn, það hljómar eins og ég sé algjör svona pick me, en svona, bara svona aðeins meira svona intellectual, fattari. Já. Eða spennisa. Já. Það er svona annarkost. Ok, ég með þá næstu að mér er bara að lesa bækur er ekki næs. Jóhanna! Ég er minnsta bókamanneskja sem þú finnur. Lastu þú gera þegar þú erum yngri eða ekki? Nei, gera ekki, aldrei. Asniðin? Já. Þú er bara asniðin? Já. Þú verður bara að prófa. Ég las kjörbækur í skólanum, skilur. Kjörbækur, hvað það? Bara bækur sem var á leikskólanum? Já, eða þú veist, þá var þetta kannski bara einhverja 5 skáldsögur sem maður mátti velja eina úr, skilur. Ég hef aldrei heyrt það kjörbækur. Ég hef aldrei heyrt það kjörbækur. Ekki því sem ég mun alltaf. Og þú veist, ég las það ekki eins og ég hlusta á þess. I'm sorry. En mér líður eins og allir sem segja þessi leiðilt þess að hafa bara ekki fundið réttu bókina. Já. Þetta er eins og að segja þessi leiðilt að horfa á sjónvarpi. Þú veist, að þau bara eftir hvað á horfa á, skilur við. Nei. Jú, víst. Kannski ekki bara með svona 40 ímyndunar eins og ég. Nei, kannski ekki. Nei, ég er alveg sammála. Ég er alveg svona líkleg til að detta í bók ef þetta er eitthvað svona morð eða... Já, ég mana þig til að lesa eina bók. Langt sé ég verið munið. Það sem sakna þess? Já. Ég mana þig til þess að lesa eina bók. Og ég má velja hver hún er. Það er svo ógeðslega að fyndi að orðið að mana. Ég mana ekki, það voru ekki það. Þá held ég myndi velja Housemate fyrir þig. Út af því að hún er mjög spennandi og hún er svona geðveitt, bara svona auðveld, góð bók, spennandi. Er það sem er bíómyndin? Já. Þá getur þú verið með það í huga að vera skemmtilegt að horfa á myndina eftir á, skilur. Ok. Og ef að þú lest hana og hatar hann þá að lesa, þá skal ég hætta. Ok. En ég mana þig. Átt hana? Getur þú lána með hana? Nei, ég á hann ekki. Þú voru að kaupa hana. Ég get keypt hann ekki og hann það er. Vil okkar alls ekki bókað gef. Oh my god. Ég elska bókað gef, það er skemmtilegast sem ég veit. Ég er svona, mér langar bara að safna bókum í framtíðinni þegar ég, þú veist, heimur mitt framtíðinni vil ég bara sé bækur út allt. Oh my god. I love it. Ég fæ bara klíu að sjá bók, sko. Þú veist þá ekki velkomin heim til mín. Nei, ég er ekki reynast. Bara flott þið sem lesið. Flott þið ykkur. Pick me. Gott með þig. Pick me much. Það er ekki næs að leggja sig. Maður heldur alltaf að það sé næs, en það er ekki næs. Það er næs á meðan maður er sofandi, en strax sem maður vaknar, þá líður manni ömulega. Er það ekki satt það? Það eyðileggur alltaf daginn minn, þú veist, þegar ég er alltaf eitthvað svona, ég er þreytt, þú veist, þegar ég gera það mjög sjaldan, en þegar ég gera eitthvað, ég er ógeðslega þess að leggja mig. Það líður svona til hamingju. Hvað? Já. Hvað? Þú sagðir leggja mér, ekki taka blund. Embla. Ég og Embla erum búin að vera að rífast í sko fleiri ár af því hún segir alltaf ég ætla að taka mér blund. Já. Hvað er það því? Og ég bara meinar að leggja þig. Taka mér eitthvað blund. Smá blund. Ég ætla að blunda smá. Og ég hata orðið blund. Nei, ég ætla að byrja að segja blund aftur þá. Það er ekki næst að taka sér blund. Nei, manni líður alltaf miklu verð eftir blundin. Nei, þá ertu bara ekki að blunda rétt. Hvernig ég blundar rétt? Af því þú kannski blundar í 20 mínútur. Nei, ég reyna það þarf alltaf að vera klukkutíma. Ég gerir klukkutíma. Eða 1,5. Mér finnst þetta bara svona, þetta er alltaf góð hugmynd in the moment, en síðan þegar ég vakna þá er ég bara, mér líður miklu verð, ég hef ekki að gera það. Já. Ég er alltaf svona, get confused hvað dagur er, hvað klukkan er, get þyst og svona get svona asnali haustnum og... Já. Ég held náttúrulega, ég sé líka bara, ég er algjör
blundari. Þú ert master blunder. Já. Ég er algjör blundari og líka svona út af vinnunni sem ég er í. Já. Þá neyðist ég til að vera góð í að blunda. Já. Þú fann að segja blunda. Ég neyðist til í að vera góð í að leggja mig. Já. Af því að ég kannski að fara í nætuflug, þannig ég þarf að sofa daginn, skilur. Ég þarf að leggja mig af því ég er að fara að vaka alla nóttina. Og ég þarf að ná að leggja mig í Ameríku til að vera ekki þreytt í nætufluginu heim, skilur. Og svo þarf ég að ná að leggja mig þegar ég lendi til að vera á einhverjum svefni yfir daginn, skilur. Þannig að ég er í henni fullkominni vinnu fyrir blunda. Blundakona eins og þig. Já. Við vorum reyndar alltaf að blunda þegar við vorum yngri. En ekki það að ég væri nú alveg til í að blunda minna, skilur. Ég væri alveg til í að þurfa ekki að leggja mér svo mikið. Þurfa ekki að blunda. Já. Já. Ok, þú munt vera mjög reið út mig fyrir þetta. Hvað? Ertu tilbúin? Hvað, já? Stjörnumerki og spákonur. Hvað, trúir ekki? Nei, eða þú veist, ég er svona skeptísk. Ok, en ég skilði svona. Ég er ekki þarna, þú veist, ég trúi þessu ekki á mými, skilur. En ég er mjög skeptísk, skilur. Og ég trú ekki það að ég sé krabba og þú sért megi og við eigum ekki samleið, skilur. Nei, sko, ok, ég er ekki brjálóti. Og ég skil alveg hvað þú meinar, þú veist. Ég er ekki á því að þetta sé bara eitthvað 100% satt og rétt og bara... En það er meira bara sem mér finnst gaman að trúa þessu. Já. Fattar hvað ég meina? Mér finnst þetta svona svolítið skemmtilegt og þú veist, ég skil það alveg. Mér langar að trúa þessu. Já. En ég fatta hvað þú meinar, sérstaklega kannski með spákonur, þá er ég svona orðin smá meira svona, Já. En mér finnst þetta gaman samt. Já, það er alveg gaman að því. Þú veist, það er fullt af fólki í kringum að fara til spákonu og segja mér alltaf alls konar og mér finnst það bara ótrúlega gaman að því, skilur. Það er búin að segja þér, ég fór til svona spákonu í London, eða sko á einhverjum íventi. Já. Þetta var sérst eitthvað svona viðbörðið bara og það var eitthvað svona hægt að fara til spákonu, ég bara, ok, nice, tjekkum á þessu. Og hún var svona kannski ekki beint spákona, en hún var svona tarotskjalla og var með, þú veist, svona kristalla á borðinu og maður átti að velja 2 kristalla og út frá því, bara svona kristalla sem maður fann þeirra speaking to you, út frá því var eitthvað svona að spá fyrir manni eða svona eitthvað. En hún var úrslega næs og allt það. Og hún sagði þetta hluti sem voru accurate, en hún sagði líka hluti sem voru ekki accurate. Já. Eins og hún spurði mig eitthvað svona, hvernig er sambandið þitt með mömmu hérna? Og þá leið mér eins og hún var að búast við því að ég myndi fara að segja eitthvað svona, ekki gott. Já. En ég bara, bara mjög gott. Og þá var eitthvað svona, já. Fattar það? Já. Þannig að, I don't know. Og svo var hún eitthvað svona, ég finna að þú ert, þú veist, að svona á svona smá svona tímamótum eða svona kaflaskiptum sem var alveg satt, en ég var samt svona, ok, en hversu marga gæti hún sagt þetta við og það á við fólk. Já. Mér líður sem að sé æla alltaf í einhverjum kaflaskiptum, þú veist. Já. Þannig að, I don't know, en hún var samt gaman. Ég er meira skeptísk yfir stjörnumerkjunum. Af því ég hef alveg gaman að spákonunum. Já. Ég hef alveg gaman að þeim. Ég trúi svona lúms á stjörnumerkin og ekki þannig, þú veist, þetta hefur líka með hinaplánuðin að gera. Þetta er ekki bara eitthvað ég megið þú ert krabbi. Heldur, þú veist, ég er eitthvað svona, eins og ég held að ég sé sko krabbi, nei, ég held að ég rísandi krabbi. Eitthvað svo leiðis. Já. Þú veist, þetta er eitthvað svona, þú horfður svo aðsnalega á mig. Eftir rísandi krabbi. Það er ekki fyndið. Nei, en ég man ekki, ég held að ég sé kannski ekki rísandi krabbi, en ég er eitthvað svona. Þannig að, og þá svona að hafa áhrif á, hættum að tala um þetta. Alls konar hluti, þú trúir ekki á svona byrð. Ég hef alveg gaman að þessu. Ég vildi bara skjóta sinn. Það væri svona alveg gaman að fara einhvern tímann saman til eitthvað svona stjörnufræðings sem að fer í stjörnukortið og segir hvað þú ert, þú veist, í tungli og í hérna öllu, skilur. Það er áhugavert. Út af því ángríns, fyrst skipt sem ég gerði þannig, þá var allt svo ógeðslega accurate. Bara hvernig hann var að segja persónuleika minn. Bara þú ert svona, ég var bara, oh my god, já, ég er þannig. Hanna. Ok. Bara til að testa hvort þú myndir mögulega trúa því meira eftir. Já, ég skal alveg pæra til það Ok. Kleinur eru ekki svo rosalega góðar. Það er svona lélegasta bakkelsið. Ég get ekki farið svo langt að segja sér vondar. Það er ekki vondar, en þær eru bara ekki neitt góðar. En hefur mönnsað kleinur og snakk saman? Nei. Það er besta kombo ever. Það er aðstæðanlega kombo sem eitt mann Ef ég er ekki svöng, en langar samt í smá í maðan skilur að fæða með kleinur og snakk. Það er aðstæðanlega sem eitt mann hest. Mér finnst bara kleinur vera eins og þurr og vondur kleiningur.
En þá ertu bara ekki búin að fá góða kleinu. Það ekki alltaf þurrar. Ég fengi mjög margar kleinur. Aha. Já, og samt ekki mjög lengir reyndar. Ég hefur ekki fengið með kleinu síðan ég var svona 10 ára. Elskar kleinur. I don't know, I don't like it. Ég trúi ekki að fólk finnist vatn gott. Mér finnst vatn ekki eitthvað gott, en þú veist, það er bara svona... Ég trúi ekki, þú ert að ljúga. En það er bara svona refreshing og nice, skilur. Ég myndi aldrei frá mér. Það er ekki bragð af þessu, en þetta er bara svona... Nei, en okkur myndir ekki þá fá þér eitthvað með bragði. Þú veist, bara svona góð tilfinning að drekka þetta. Þetta er refreshing, skilur. Ég man ekki segja þetta er basically að sama að segja að súrefni sé ekki gott. Þú veist, bara, jú, þú veist, það er ekkert eitthvað, ég elskar súrefni, en vákvæmt er gott, en þú veist, þetta er bara eitthvað sem að er næs að anda. Einmitt, já, en trúi ekki, mér finnst vatn ekki gott. Samt, hefur ekkert maður fengið vont vatn, þú veist, í útlöndum. Já. Þannig að þá veist alveg það er alveg til eitthvað sem heitir gott vatn, eins og íslenskt vatn. Já, gott fyrir þig, en ekkert gott að bragði. En betra bragði heldur sem vont vatn sem er með klórbragði, skilur. Já, rétt. Laugrétt. Okay, og líka eins og bragðlaust sódavatn. Ég elska bragðlaust sódavatn. Já, en ef þú getur fengið sódavatn með, ef þú ætlar að fara út í búð og ert að velja þér að kaupa eitthvað. Já. Það eru fullt af bragðum. Ég myndi örugglega velja með bragð, sko. Bragðlausa. Ég myndi örugglega velja með bragði. Það er sækópati. Já. Myndirðu kaupa þetta í búð? En það er samt eitthvað, kannski ef ég er í þannig stuði. Já. Þú veist, það er stundum eitthvað svona, maður er bara að kreyfa, þú veist, þetta svona búblurnar. Og það er svona fresh og eitthvað. Já. You're excused. Og það er sensta mitt. Já. Og þetta er eitthvað sem ég nýlega komið skoðan á. Okay. Heyrnartól, svona Apple heyrnartól með snúru eru miklu betra en AirPods. Það? Já. Út af því þarfst ekki að hlaða. Þannig að þú veist aldrei eitthvað svona, oh my god, AirPods mitt er dáið. Já. Og þú veist, þetta er bara miklu auðveldara. Bara stingur saman, þarfst ekki að vera eitthvað Bluetooth. En er ekki óslega pirrandi að hafa snúru? Veist ekki. Snúru eitthvað hérna. Einu skiptið sem ég nota AirPods þegar ég er að hlaupa og þá náttúrulega snúran ekki eitthvað hoppandi út allt. Já. En annars finnst mér bara miklu meira næs að vera bara, þetta er bara tengt við síman. Já. Og I don't know, mér finnst það bara miklu þægilega. I don't blame you, ég trúi það alveg. En ég mæli mig, og þau eru líka bara gett ódýr. Eða þú getur bara farið í Apple og keypti á bara ókslega ódýr. 3 skall eitthvað. Já. Men AirPods er bara 20 skall. Ég veit að 20! Ég veit að þetta hitt hvað kosta AirPods, en þú veist. Mín skoðun. Hefur ekki bara að segja þetta gott í dag? Já, ég held það bara. Já, það var bara... Þetta var bara nokkuð, við vorum ekki að rífast eitthvað það mikið. Nei, það var bara mjög gaman að rífast því í allavega hálftíma. Já, ákveðins. En já, við segjum það bara takk fyrir að hlusta, takk fyrir að vera með okkur þennan fallega mánudag. Og bara minni á TikTok og Instagram, Dramakastið. Yes, minnum á Sunday Drama of the Week. Það er alltaf mjög skemmtilegt og bara sjáumst hress og kátt næsta mánudag. Og við segjum bara bless. Keks.